Jotono khulumpai kha kaham jotono khulumpai kha ang tini anto khorang hamja jaya isoni thane mani khaimani nani khorang hamja hingga taibo kono moide si tai kono trai bo kurui surungjangnai bo kurui ma surungya hingga haipano ang matai ni resamung no ang resamnan musungman bagui ang resab jao ano kono kebo tata bengai kaijadi abato besuk khorang kaham tong borok ta ano munai ngai khna ke haipan munai phan tong thong tobo ang matainya suri oi ani je dut khunang mani no ang sawoi nai matainya suri oi matainya sawoi ang resamnan musungman no narang no an je khakaham an taku bokuk rok ani joto blok nai nai khakaham khakopur rok no ang ano khorang hamya bai ang matainya suri oi resab jaman nang hainyo resab jauh ta generok ano nayei tamu nikai jadi please ang tobo resam namu sumambai resab kha an khataham ta kubuku rok khakukurok maya ganang rok an blok nai nai rok asuk sasuya resama rong nasideno somoi rui nai nai an khataham an blok joto blok nai nai ta kubuku rong no ang koyu yang tabo matai ni resamong kisah kain kai taman je wan sogoi banokoi saman no ang ta resapna hiaba abo ang saksi amo ang banoko ang kebo buina robo surungya buina bo okoya ngai ang sak hanyo matai ro no wan sogoi hanyo banok troman ta ya bo tamuni kai jari please
lại जाओ ở một tai đó ni đâu ba no bosilia di ở một tai đó ni đâu ba no hay đâu lia di और बैसाल बन नाना सजाओ yang le tung bukuro ana ba nido silang sina bukuro ana ba hay dong lang sina nido bukuro ba na silang sina nido umutay da nido ba no hay dong lia di umutay da nido ba no busilia di Kulompay ka do tanan ani siasuya khorang no siasuya bai da saman no norok সময় doi naiman bangai ani joto blog nai nai khakaham takhuk bukhuk rok ma pharok joto no ang ani bekhabai ang norong no hajar hajar koti koti bar ang nong no khulum ani isiasuya samung no nai সময় ro man bangai joto non papa khulumpai